Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tsev Neeg Qab Los Vaj. Hnub no kuj tshav tshav ntuj kawg nkaus, es kuv los ntsib nej rau saum huab saum cua no, los nrog nej tham pem ua si thiab ho yuav coj nej sawv daws mus qhia txog ntawm ib tug tshuaj zoo ntaus cev los yog zoo khub cev na. Cov me phooj ywg, niam muab lub me paj tsiab peb caug coj los noj tag nrho, es nej puas kho siab thiab os cov phooj ywg? Muab xav los lawm mas kho kho siab kawg nkaus na. Ua cas thaum yus me es ib xyoos niam ntev ua luaj, ua cas thaum yus ho laus no es ib xyoos yuav mus sai tag npaum li ib ntsais muag xwb, es twb ua tsis tau dab tsi os cov phooj ywg. Niam muab lub paj tsiab peb caug no coj los noj tag nrho. Tus muaj laj muaj kam ua ces nim niaj hnub rov qab mus ua laj ua kam os. Cov neeg ua liaj ua teb ib yam li yus ces nim yuav npaj rov qab mus luaj teb ntov ntoo. Hmoob lub neej nyob tuaj toj siab ces nim yuav khwv khwv kawg nkaus li os cov phooj ywg. Nej cov nyob tuaj rau hauv nroog ces nyaj nej yuav tsis khwv luaj twg, ho peb cov nyob rau toj siab mas o, muab hais los lawm mas kho siab thiab khwv kawg nkaus na. Nim yuav rov qab mus luaj teb rau puag pem tej toj roob hauv pes, yuav rov qab mus ua me nas me noog luag, yuav rov qab mus nrog tej niag nplaj hab los tej niag hiab nyob ua ke. Nim kho kho siab os cov phooj ywg, tham txog ces lub kua muag nim los los li os. Tau ntev ntev no los tsis paub yuav coj nej mus saib dab tsi li ces hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib txog ntawm ib tug tshuaj zoo ntaus cev rau peb sawv daws tau paub ua ke na cov phooj ywg. Na, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ib tug tshuaj zoo ntaus cev na. Cov poj niam uas yaug cev mob plab na, tus tshuaj yuav mus khawb tam sim no na, yuav coj mus rhaub hau yaug ntaus cev. Tus no yog qhav vam tooj na, Hmoob Dawb ces tias yog tshuaj maum luj na. Maum luj. Hmoob Dawb ces yog tshuaj maum luj, nws mus kho yus lub muag luj na. Tsob no yog tshuaj quav tsi ne? Ncas liab sis cas ob no tuag tsuag tag los na. Tus ncas liab no yog tus es hnub ib tij tooj qha hauv yog? Tus hnub ib tij tooj qha koj tias ncas liab los yog dab tsi thiab tus nim no tshuaj nplooj tuaj kaum hov hab, nplooj tuaj kaum hov hab es tus tshuaj rau qab lab peg. Ces ib tug ces yog tus ncas lab no yog? Tus ncas lab no nws lab lab los nws ntsuab daim nplooj. Daim nplooj lab ntawm koj ne yog? Ua hov ces caij ntuj nag tuaj ces nws mam tuaj lawm na. Tus no yog tus ncas liab, ncas lab, ncas liab na. Tus no yog ncas liab coj mus rhaub xyaw tus tshuaj maum luj ntawd na. Tsam no tshuaj tuag tsuag tag es tsis pom na. Sim nws cog tom nws cov teb av npog npog av zoo zoo sis koj mus khawb ces cov cag no ntug ntug lab vog luaj li. Tej nyuag rawg, tej nyuag raug ntiv tes no ces koj khawb cov cag coj rhaub haus xwb, ho thov kuv tseem muaj mas cas ib plab kuv muab kab phob no wb mus nrhav nws twb tsis kam haus. Lub tag. Tam no ces ncas lab yuav Muaj me nyuam hu plab haus ces ntaus poob no. Thaum ntawd kuv tseem muaj mas cas ib plab nws twb tsis kam, nws twb tsis kam haus. Ces rhaub ob yam ko lab na. Rhaub tus no hab, rhaub loj xov li ntag, tus cag no. Pais peg kuv mus qha koj khawb cov nam khaws tus cag no hab mas. Pais peg kuv mus qha koj khawb. Coj mus ces koj coj mus dle cov nuav ces, muab dle muab cov nuav puav tsug ces muab lub nuav tsug zawv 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 dlawb dlawb ntawm, zawv zawv kuas muab txhuam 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 li nuav kuas nws nti tag cov plhaws ces mam muab lub nuav txog huv huv ces mam muab ob lub rhaub ua ke, hab lub qhav vam tooj chais rhaub ua ke. No yog xam yaum na, muab xam yaum rhaub xyaw. No yog xam yaum liab na, xam yaum liab muab rhaub xyaw. Tus qhav vam tooj thiab muab rhaub xyaw. Muab rhaub xyaw tus ncas liab puas tas na. Ces yog ib hau tshuaj ntaus cev zoo kawg nkaus na. Lub caij no ces tshuaj tuag tsuag tag li na, ces thiaj li pom tsis zoo na cov phooj ywg na. Tus ncas liab ntawm no thiab tus qhav vam tooj, tus qhav vam tooj ntawd Hmoob Dawb hu ua tus tshuaj maum luj na, tshuaj maum luj na, tshuaj maum luj thiab ncas liab thiab tus xam yaum liab na, ces muab coj los rhaub ua ke ces zoo tshaj plaws rau cov poj niam uas khub cev na, haus mus pab nws lub nrog cev zoo heev li na. Nej leej twg ho tsis tau paub dua no los ho mus nrhiav coj los rhaub haus thiab ho saib ho kawm mus ua ke na cov phooj ywg. Yog ib hau tshuaj uas zoo kawg nkaus na, muab coj los tham tham qhia rau saum YouTube saum no yom, kom peb cov me viv ncaus Hmoob los yog cov me poj niam Hmoob ho tau coj mus siv rau peb sawv daws yom. Cov ho paub lawm los kuj haj yam zoo, cov ho tsis tau paub los ho tau kawm mus ua ke yom. Yog li no kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau uas nej ib txwm txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi, tsuas yog los coj peb los saib tshuaj li no xwb, muaj sij hawm no peb mam sib ntsib mus rau lwm zaus nawb. Cov me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, sawv daws nyob zoo.